وبون خرج يرشتوينك أما وبرك بون خرج أخوات وبون خرج نارغمبلتا أبون إفيري بركنام إيرون فجاجة بركبون وشينسكي جاغداو مادلون فجاغو أدي ماجي أودقة ديدينك نقارو يسجنز فلتر تخشن خيد كمان سنشان كان وي شبركن زشتم أبون أس استودي كدونو تافتما يشتم كيتكات كوشداي نومل فلادو أزم بارچ ويو زوجي قوان يتكجردا на телекомпании Ирон вжаджи баракбон футзакат аж бараккан зани наважджи тыдар юрардам хунзыштам люда ема каду ажджи такой шкуттай ама нам футзакчи шымбалду дуалу мака шиккам Авжак рашцема удыгашу уяу аппаназух кана ивга усыфажын дарахтар банкарынс ема чикуши ама ячивуны удон Юра, маммагашка фиштагай саун сама зауча каунг табира варжиш уман масма авжаджи ивзинатта фатсаджи дар умра барагвайн сама дар магашка мам афта каша Ни самай фарадат таппандар люда раштма унгтынам тадар феран ваи арах алхужон фыштей Самавод ахургант саштангашта асакутаг масавару еумай нартака фаршсыштам наважак кузойтан жилай филологу науката кандидат да бон хоржа Анжела Калибон хоржа барагбон Ужник не потуда. Анжела жахма югар ма храштшна да кой канам умайвал райда ам югарна ма бона хоргондр басадина фатсагу аж хоргондуд раждер жагам зырдай райда фштой фияу нурта фшинс фияу саман бака зырты раштшна дивен زرتراش فشنا ديفن باقو ما أنا فتاجي دروا وزرتراش فشنا دش بركنا فقو شبرك فكرنا فقو أما يرون زرت راش فشنا ده أغدوتا يرمانا فشتاقدر فيدارغون تشيرس تيشودون نفيدار كوتوي أشتايا ماشتي دكاغن بيشا ويفشتا سام بيريفتينا تخاشنال رسديش дуаминам аштрайдяны ног редакции гондерсадышты ома Евгана Акотой Евтинета забиранной кадар формулировката был вартар гондерсадышты казадардан сакта Евдерсадыштама автодартер хеуи ушайрак документ зартырашт фишинады ахдаута иронер фотографима пунктуация ахдаута жонуты уйфашта араштырсадышты арсидиш орфографион зырдуа дыкак шайрак документ уйта орфографион зырдуа хеусы зырдуаты фышт ышты зырта карай карома ая арбайшка зырта яю чирайды тагой он конца фышын кау хеума гашка фала якубайгом кана тодыр карсы что касадар зыртан зиш дыгай хожи фыштыта уйта у авто масаврфан дыжач дыришахам норма ама вариант усы вариант уй радыдновые фала рашта красовы ама в жагрда бонда хадактын граш чахтай уй удагашу сардыгашу организму. Ама Евга кане садархужа рожга кане. Ама я усы вариант кане парахат ваима на фидар ваи кане та фешав ама заналфа пайда канец. Я та ваи авто ама нормы бнат басахши. Ама катар фияу фышчирсы диш уйнер така фулдарадом фышин райтой мазур райтой фияу ама уйн фидариш нормы хуже. Анжела юнен хашражи хатер фияу чин фыша има уман радедузани вия има чин фыша дуа варианты дар фышани радедзы касу дуа варианты дар фышани швала яхи магашка литературон вжаджи норма тачи хашт кане доман тачи хашт кане уйта обавши зурдаты мана фыцак бната фышчише усы зрд фышат Люда сажарина гуттан салхатту ди махмадарма кам норма кам вариант жорга ма каразихшан махтар штох канам жорга юна юфа жарина на юфа нахи дуай койна канын фала гаш телекомпания Раджи Анжела каштанчина где что кузадичина маз зырцавару дивина укудыканын фалауди юма фышт ирей наркондо мен там гашка махта фышам хисанай мақуды котон кашма ам зешты курса омарашт фышына дагдаута нажита уйжаганай штай уасмышандар чиник дона редакции коттай кой кайжагнай кау мауи узурагу усырашта же фыштой юма моя зырдан жагам школа зал кукаша ама юхужон фыштква دوما там гашката яхисанай фашин каква одай кам кудбажуна адай маг камдар албун ема зырдуат я наваржана на даражга моя куткама бажуна кутфышка ураждар оттар
раштар аммана раддима вы наукудай қама бамбара. Орш я усыш нұртака школа заутатын гражмасы дышты. На ахырганжыта дар кудуна мана айражма сын харживжитала вартар расыдиш бира ахырганжытан хоржа ахырганжытан бирай. Ама ахырганжыта усыш школа заутима кофа кушан сын фажанс мана я одама я вот фидар гондырсы дышты мана фаштаг раштфышына ды фаштаг ахдоута мана я хам хожажага. Школа заука каша усычини годай байгон кадзамов царждар фензаниш касажу ахдырсы дишуи. Ама я вот хоржан цоны бамбарзани ода уса что мана сазыртфы что я автожага. Ой армаштирон вжаджи мини огнов уршага вжаджи чингута дарма байгон маканут мана шадажы ражмай койна канын. Мана жагам дуна мануша фуцагам бише чингута ма байгон канут маумдар фензы штут. А буни ма баргайзас дархисан зинет такая ишуи. Науитауи анамангвайена, қуама сабырдар евзинетті бақышай, адамыл шақырвайын самта фаифтазыр, амиласы много яхурка. Уйжен процессновая. Уйжен процессновая. У мана ма тынгшын дакай, ивенс раштфышынады агдота тынгшын дакай. Раса узав гарашта, ама яусызыр таку бабировайынс нас, усыфажын таку бабировайынс, ода ахырган тафажаган жагарбадын қауы, ама са юхожы баканын қауы. Ама яуад юкана дуа, Фоткой бахашен сиус раштфышына догдо таму дишага нисиш масалан соны шахрвай. Анжела штыртауга там тирашай усыпыттаг иронлык как-то раштфышына джон шайда хадаг жагам ювайта фашынс айларта инната айларта айларата айларата шатана фашынску юхожонку инна бамбарштайн сайкой карын уршаг дамгайма ама автодарта шаната ورشاق دام غيما شانات إيران دام غيما يوسران يو قطاق ما يقدم كدر سوام يقدم منوال كد как-то раз совершенно такой канам в одном салдер зердуат ешь нам как-то новым хагдама умдар фена ниш салдер хштыка иши ержан юран салакта что иноран саллаката что юран хурита что иноран хурията что мафтадартар уис рансарн с района саранцума гашка ама ютажа он со судонью макагшти инта жанс хисам как-то что фалотер автоны фидарште фала мана шейрагдару мана уршак дам батайк пайда канын кайрайди там ирон как-то фышкая уй раштнау уй гумирырады би ажыртышты бяжырты ништы шана Берошта ирон жи баржку иш жиман фышан вот берошта ирон жиман фышан саунеиш шаната от абавши уршак шима фышан фала иронау анамангай фышан фауы ши ирон шима авто бежатадар уршак жифышын занақау фалаза ирон жифышын вот жагам уршага у куфышым шатана жага жмана далзахчи саруса тахтайна жаган фалан нахинаркон шугой маджикой канам у арахарсау басаута мана усақутаджит хайдарна магашка у дишага инисаиш у манама самайзы анақауга ассоциации тамава уйтахаен фышаниш уршага у хеусы дамгаема وازم نواجه أبيما. أفرشماده يوسف نانجلا يرافتوا مككتا شكولا زاوتا كنت فشوي راشت وين فجونس رجدا روسنا خاش راسدي أما ويسال زورجو آخرون جت شيما نكوشنس أما سنة آخر كنس ومكاغوال يرونا وراشت فشن شاخر كنوت أبي خزارة شيما نكوشنس كما يرايدين قوة تروي سما يشبولت خزارة يرايدين قوة ما عرف ويا أفتا أما شواق ما يونا فاكولتيت مدرسة ستودين تربازي مفارشتو مكاغ يرونا وراشت فشكا كدوجرجا نا هير نيجر جندقون نيجر يرون وليتراتورة كلاسيك ببندورة на туз балаш занайтаю акашут манртака занайта иронау джанайта кудага кото юма уйраду хазары расонкал أما خزار يرشفلا تكوي كلام فلس أكاديمي يغني يارج تدرنا جونز خرجراجي ودشتم وسن خشتل ماخنخي تيليكمباني درزرتام أما نواجدتا يوافت جاختا جغدام ما خبنا زورم نيارجتا نزورنس جغا أما شيدام شفلتام نيارجتام وش صوت مزورود إيرونا وجغا ما شخدك كنا زورو يوتسن سم قوشيدن جغا ويدر يسقط دكتور شاغشكوتا أما يودونا يوسشابيتن في خوشن تاشكولا دريش منن رتكش عبيتن بيرال غجون ستوديتا در فجن دي رونا وسشي آخر كنا ويمشى مكاكتل در مزورنل در ما أندر إيرون زيناد أندر فجن تلدر ماما ياخم خات سجش كنن فند واتسجن أما خات آخر كنا
بتخبرت نا آخرش نيارجت درودافته شبلت قوام شخدك فرشوي ما سوي كورا قشتم شبلتي تخشنوا كنا سمديشهم كشه ومكاجيرونا فرش كان سالمية باجونا تدم ما نوازو دخيشترجن نيورا خورج نواجد فندارش كنم نواداس زبخ خور بم ارتكا أتايزني أما ما نسجهم فندنر تانا مرتكا وزني موسيقالون شالا من دتماخ أرمشت ماخ نفلما أردون رايونا يدر يا أرشتينا دون رافديش سن وكالون كورد غالاتيا خورتن داير تمانتا يرشتانان نايرا شوختار ناي وجداندار يا دماي وكوماي دبوبوماي دار بوماي يرتشتامي مودار يرشتانان Жаманай жара грашт махижарда даржаран аркомта. Фалаумана нхошта норманер курайдет там важа гнамиш мавала нагашсай шфаражам. Схойте там ирланы жош. Мана Ирон Федерации мина варай. Унанай. Фетай. Дата жарм мараравс да там ирланы гашнам су амадабун баракбун хоржах вот салма а чешгна нжар ди вот демадаран хаштакан. Тамерлан кашамдам амарбасы тараш спортивон уладараше уйвацаганафта ама фанташа мая науи савардарал хужумазалтавая ноджма Ирон Федерации андер фаже ишко истакуш. Нахи баргаса таку там фала манасы арзакады фаду кудудиви прогноз там каштышты мадамсы фаштаг бон фаиф там.
تشاكدام ليش سميدام كافدان وورا ما أفتمي باجادش تام وقتر ما نودارش كودي أفتمي وقتم كودن روا دافتنا ما بتسجن وتفشيفة درنقادش ما نوسيتشنز أرشتي كود باجاديش ما نويس تكنا مقابدش تقام استفيد تايكام يرشتن قامو دايد إيران سبورت خوشت يرشت ما منا عم راكوشكا كي خونم شاردگون تياتر تا قامو دايد إيران مولتيبليكاسيون فيلم تا ودشت فوس افتر اواديما قاگن ابون اخاخ كوتوي فو ما ماگش ما باسا خايزشتا مخنو جدر وس خبرتو نفانتم عايش مناس كشكنم إيران مولتيبليكاسي كشت وماما يو دغابور بافت تام راتوماس كان مقاوم ما يو مولتفيلم ويخوين باخ يولي اما اشتردوخ وميدر قتسقاراي تام كوشن شتي منا كدي قد كانت اتيست وميدا فرشينا قلتم تاميرلان تشير قد كوتا صابر خاطسك تزشكوتا توخيسن شتي سراير تشتاتوس خاطسك تي اتيست قد كوتام كد ما قد كان شود منا بانديميا كوديش يتك ونغمسا ونكنا ودي والله تمام كنا ودي راسون راخيجن قد كوتام سمي باخوش كنم مازوتش كنم من مادم خزار بعدن سمز интернет فرشدر افجاگیش كنت اورميشن قو اما ودي اخم قدر سديش نشرما مناسك كورديو دشتا مناظر دبون كوزويتان جو در ام دي در نا كوشن كورد وانگو اما ودي فتزاگاش راوختام بيفشت ناسيون فرشت министра дима банхаш كوتام سمي اجياجمي نوگيف ورختر كنم يخساو فان دي اسياجدر راوات شتم تايف ورختر كندشتم فاجگ مي خشتقدر قاوم شكنم مي مني رايتام كوشن سمي مازبافتام نوجدر تيست س فايدايش سخوجخ سفيتام مي تافتجغزن ما فارونم فونز مين ما گتسوقاگ ادم راسدشت وستيست ويراج ماجودشت ارتامي مدر نباخاتشت ما اجاج ما فودر كنم ماز مينادي ماگنتا ريودار نشان تراتم سونديرا خاشتو ما ميجدر نيشكوتو يما ساوفان دي اسياجدري باراشوك كندشتم ميكرو ما باكندشتم гайтер خام портанами Умираж мадar мазыртам тамирлан садаритар проекта кану таражу туда ирон каштыта ног баса гурныл кайдарзыгана нима фирох коттам санал жуна мудонул дар архают савардар ног каштытама шартат من ما يرتاشن كشتر كنود. فارون روختام أخوش كانون شينك منا في سكولتورة يا خوجن شتاچيشت يودونن. دكاخات روختام في دار بيريبلوت. ميا بارهات كوتام برتك ناسيون فراشت министра درواج ناسيون политики министра درواج апархат كوتام أبتشكواتو. أنا ما نزوجي قوباجا ليش ما زوجي قوش قواتم درما كد باخت سكني كام زباخي وس خوش كانن شين كوتا وي ماز وسچين وس خوش كانن شين جتايش مانا جارون ايرون قشتتاي سبورت خوشتم كي رايفتام نارميرват كيش كوتا ماخم سبورت خوشتا ما وس كوشتو دافتر درا خايزشتام ير جنونن دوا تيلمان نوмо سавонгишум интернат школа интернати نوم يرشتش كوتام جنون منا برق بومر رصدشته ما تنزبخ فخاصدشته نرتون قشته فكوتام ريمنا ساتاون خشته دري رابار خات كوتام ابون ما كيف عنده يسمى باكشات كود زبخازدشتافته فاتيدر خشتام يواجن تدر كوتام دور بارن در زوديش باش تيخستر زوديش نو ساودر خشته تاميرلان لودا سالما منا نخاش كوتات كرازيك شنود نورتايفي مساش دارتون اما يوشفل لون سادبل ما باس دي مي ما ديرونا وخل كوتا ارتقدام درانم زنن جوغا ويتخي تاميرلان نفارشت شماخ كوشوت رجغ فلتر قديمنا اما وكشت اخادن زينادن قاروت رشته جسديما ونوتي يوم دوخات نودشتم ستودي ما نظرتام يرونوف جاغن يا قشمت سو وي كانغو باصا خدي
أخشنا دي كان جناو بينون تي كان جناو أخشنا دون أمبر تي كان جدر ناو كوم باتساخات كنا باكوشا أما أخساي فرشتي كنا فكشا وس أفجاجما не вжагма وس направление там вот мамагашка жену саудерн хашканын мы унам мах с бакушам с шканам с мазота расаунс удоны унам вот цаган на жардадar куна райд вот наусаканикам унам за адамын шажардам саунс маз фаштамадар сдар зопта райшам фала усакушт памава патзахадум бандуру вард андарганан nei amma дуа кордышты вжаган фцагуй ахурады система ма ахурады системой кау мыштар фудар канын мана чингут койдар факут там чингутадар басауса канын кау фавазы конкуренции кунава чингутадар каразима гацо ершта куна каной чисавазанс ма ахма юкордва има саудун вазанс масавазанс ма фава намнайн дар ма сабандур равжаруй но квшчета чингутанда ахам бандурдар намнай материалын бандур что юсы куттагы аллуа айвадон кушандондар каржы театрма баулов мумдар автожагынс найнам дартар самай бабналам дартар сакан хай юажа инажма унам усы ю спектакльта армашт андар сашкам пима 200 миллиарда барсу на бюджет 200 миллиарда барс на йокте шиштой мнави размаштам ама осы 200 миллиарды мамагашка на конституции на республике конституции юнаг нишаниш пацахадоногтан ма касу шайраг нишан фышт вы иронов жак бакаканын ма я райрашт барашухт каныны нишан андерзе ахам нишанта конституции фыштнай ме осы нишан самайша хашканам им бахатсавым уйтхайм магашка гацуфудар материалон ардауй факашандар бару ма андерзени сакау уйфаштата кусаратай хсакуратай министраттан вот сафаршка кан сафакута тахса ма кай кавиз баден дашкан кай каута уйтава машиш чиравди чайкоштуй маза фацагуме умайрайдаен кав дерзни сакау магашка ахуганчтан дерз бафтаун кав шамыжма самай гацу самадар трной ма уной мана иронов жаджи ма ирон литература ахуганаг катченуа гацу иннатай волдер вардуа самай андаргананнай Что я баракану кау иронов жагма литература ахуганчтан каткану кау канд фанташа майна мауягума фалапны зухсаштар куамасава ахам коду дарма бахаштам на эфир дарайзертам юра самай ахурганчтан фала иронов жагима башчиво удонан сагат ирштоны шамыжт куама вафулдар удома хаунс шимахтар чикуш жакам журналист дарна телевна чикуш газет чи фшмармачта чимберткана ама ражангард kuna kana ya da imaji wod samay shajarda falowa apun fashdag na odma magashkan harmasama gatsil shasht bnat shakhin karn saftam fakash kana dikkak bnat khisawa de patsaha de kan gaus khabar ma mana konkum jaran efir kadishtamod baftaut us ахурганчтан ma ironov jajis farashta fajnans udoma maj baftaun qaw konkum jaran andarze fatsag etapoze nis qaw فوز خسائي فرشتازك ففودر كنام وتازق قو كانترو كانترو Тамерлан каттайши фи кушад махтарна нажагзыштым кутфажагсна да вон та бужныга бонна каябрак кутай барак бон хоржахмада вот юхат ма сдариктер ва жардей фантайш одонун шахашт вон армашт инна фанташам майну нафала алла бондер алла анташтай ва фандаг рухшткана на фидан вжаган хождак кутуафта о анаманг бужнык забахут Юра махта вацаганама акашам найна важдитам югар вжаджи койканам ярашт фашынагдаутыл Тамерланын тесты тахайжахта махан на эфир хойны эфир мавода ирон нау фашын куджонам масавар баракканата авдишинс на фашива дуйта нартакара авдишсыш там мабажон там найна важдити макуан хашканам вот Юра шишам масама акашам Вовга райдаем самосырба хотта умайна.
вацаган драйда. Иронов жаджи баракбоны агом глобалон диктант фштам на студия на республика и ахурадама наука министрада капаришей асамазал комком эфир шараштам фцак хат. Науита на студии артыкак хата сидимана ам хитакат коштая парчата сау фцак хат на студии. Марашагая Иронов жагал диктант фарон на фаштой сапармина даймаджи асашта фонзмина мардаг уй жингафулдар има на студии мама хурба хоттам диктант хождартах шон чиудия на фшн хатсак там гашка вудона амасын арфараканам люда. Арфон канам, жону те хочешь баракана тарайштатуй, жона сай. Басамона май на телевизор макачтан удона что бедует Алан. Мат Элина. Элина, вабон хочешь Элина у студентка, Алан та у норма школа зауна, Алана машидраш тяжелый. Элина да така сончерда. Кака дурай. Перурдгешта. Витай Иронов жа куд гом кан Адама куд сабатовый. Зауджика у шайрак парчер бангу кутана. Жахутма фашива Алан давай райдаем. Диктанты фацак хаттар хайтай. Школа зауда нормально. Аллаждар фашем глобалун диктант. Ахам гцил барак бону хужан бай. Фен қалмем кашал. Салхатте фаштай башат. Пиворта хатте уже фаштон. Касы клашу да бахат. Иван дашам. Автожагаш барак бона аудам нанваеш там ахинем ракоды котон смажан савацага нахурганчта фажан сдартака кунан фашат. Фал диктант водунду вот ашбарташта. Би барван дона ясауд. نخيف فندم خشش قوم فيا سامي نو نما دلون في جاغوار جم هادون صدر وي فجمي جيجول ناك فشي بدشت شكولا يقول رافته ما ماش كي ولد رافته جغما تاميرلان ماما ديم تاميرلان جغم алан بخاطرك ماما ديما يشتيفا فش ديكتانت فيديو نكفيش يونك تبين клашек тим афта ما أفتك فجأة ما دلون في جاك دام نرتك فشيفة دخشان وياش براحات نالود دوسة قدر إرجورت كدوي ده جونم فلا قوت والتربع جادي سالخات تجاختون دودا إلينا أنكارت كان رايدت أنكارت كان إلينا دخورج خي ديكتانت فش مقربات ود كجاختاي دخيسن كده ينفشسنا زباخي نفشسنا ومنا ما ير ديكتانت فشتون دكا خات فارون دري فشتون فلا ما جردما نفست كدين فشتوني ما يدارتر نيكودا مالار فشتون فلا نر زباخي نفشتون ما خي شارشتون خورش أما خورشين نفشتون والداي تندر تامم فسد يا تكست ما ويدر من اشتر أحد كخوش ودين جغما إلينا دخورج خي أما زد جردما تندر سفسدي تكست داي سزرح رايشتاي دخيسن Свой хашби текст уди кадна родина. Свой хашби текст дуаирл зажзертой, ма хушар, ама сагати юкай коттой, ой мажардама фасид, ама уалдай хушманой котта текст фишкая. Илина да фидена хурганаг. Ирон жагма литература я хурганаг. Асаума кавыша школа ма кушамма. Рашчах гая ажгацлаерм махиуас хашагай уттон. Фала сардман гарду. Кодзан барагнаем. Гананишма ахургана гейдар курсынан дартыр. Ой, раштаги явдиш санифа, зердан жагам да саштыла уаядма, да басатта фацакхат мана Алан Сыкарова усыклашма. Юн дашам клашам, та удонима ансон зуран на ваима магашка. Я хадаг нормагат цилчужу хожану маманжо. Ой, та хайдар, штайма юрама фацакхат клашма кубастан удмана дашам клашрат той. Ама Савар нахаштай шражен гард конечно усы шибалатта самай шахушер дарой в жагма Ирон в жагма литературама. Мамагашка оттар дашам Иван дашам клашты ахурзаут гцел арахшчиндер воинс ама шамадалон в жагуаржге. Уй каучи сарудон. Ма ажмашарда дарын город чисарудон дар варжен шамадалон в жагма самодиша ярхайс. Ну кто сошивалон ркудеканон орта سادما چیفه سیدی میمادی روناو کم خلقت داوینا. ما سافر شمارخ فی قشود ایناش تیما بارگیا وبنجا ایران زرد ایران نخاش. دو ترگورت عرخ ترویشیلینا. چراش چه گیا افت عرخ نوی. فلا مها. فلا آلان تا یا بون وافقدر فیش تغیر باسون و گورت مجزال ما کباخت سی گورت جگالان دقیقه تمنا لوده سفاش ترافتا. ویفدو. ما ماگش که فشتاگرش تبوجه
ففلدرش يوجد بيروناو تشيزورا ودون فشيفات شتى خيشتر تندر خشش جون فيما ويفشيفادن يا خي سندر خشش جون فيا كمان در من خشش جون يروناو زفتون جاكا مارشوت كيف سيسو قدر كش زوراي وتر جرون دادم وجي باسين كانن سما خشش جون فيا ويدر نرتكنا ويا الله برنامج تمام عزل تكنس تيدرس راشق كل خي جنگا كل جو ماو كوش وس برنامج تاي فلاش ماخ ما كدرجتم سوى فندي صبر مازل توم كشش ماخ ما أخش يقدر سمي أن أبجاج عرخ ترقوش مونجة في دار دركنا بارخات دركنا كدوم كشة ستقو مولت فيلم تمنا تاميرواني من خاشكو تا مولت فيلم تكنس كم داري رون قشت تامون سشكولات يرجعهم ما خدا جاي وتون ريسبوبليكا إيران بجاجي بر أما ليتراتورة بركبون أهو مساش مازل تسجي شوي ما ماگش که دارتر در یافته کوشوی ما دارتر کارخایوی افجاگل ود قد تختار کنزن آخم نخاش فی قشتون سمیدام نیفجاگ قد تختار کناوی تخیدام قو رجع فلتری ما باکوشن جا ما ماگش کوی راشت قدوه یرجعم ویما کنکورس ارکاشت ایراندن اجرا ما خدک در زسال در خات آرخای تون شکل زاو کوتنی ما ویدرو تنگاخش جا کشت برنون كشت باكنس ما مقاش يا خمازل تيتا أراج جيني في جاقة تختار كنزان يورا نرشتا كروما فخد سكن ماما فند نوني جاختان فلون تشيل فالفارن شاراج زشتم يقر ديكتان تيتا خورش بركنا تلون فرشتات ود إلينا فتزاك رايداي زشتم دوي من دا وفشتا يشفينق ما وخورج خي وخيم راجلوت فينق ما إلينا دو باسا ونقوى ورتوس قخات تسورما أما زيش زرتا ما زشماح قواما دامغة بافشاد جغزشتا مني سمي راقد باقد بيرا ما كانت خلون بترش تربشتا قاشت كنن أما نبخشن ده خورجة خيششت باسو مزس دامغة تقودون بافش كتغنني ودقالي راح يجر دقايلا وافتا و رايشوت فلماستر و هذا خورجة خي خالم بتر زورغايا كرمش سفر خالم بتر شتربشتا قاشت كنن نبخشن يرمنا قاشت كنن دجرد كنن خمايش قاشت شاراجن أما قاشت كنن أما قاشت كنن ودخ دقي جاختاي ودين فشتاي كم قاشت شارشتوي جاخا أمتا قاشت كنن يجرد مصدرنا سوبا نا ويتخينا جان اجماج بافتاوزن رمشتروي ما يوي وزردوت ورتا فتزاك زرت خلن بتر فشتوي او يخدا دقي جاختا كشما شما خرد جاي مي مزون ما أردبون يورا ما أنجيلاي ما كوزويت أنجيلاي ما ولنا خاشكو تا مسافر درزرت آلو خجون عارفة جرامة تبيه منا أسزر دل ما خابون رايشو ما يوراي من خاشكو تا مش من نفشتون يورا تاجاختا نفشكو ما ينترنت جبركو تام زردوات مزومي نفشكا كدراش ترفشكو وتسجن نرتكي دومن تمجشكا نو راشت كنون وازي يوغرا يافتن فشتاي يا شرميني ندام غدر نفش ما دام ما خد سكنوي منا اشترتاس ما رايشتام أرخ دامها شيراجي نفشنس كنا كنا مز وسدامها تا فشنا قوة سمانو جونش اللي ندخل دقيجة كيلوغون فاكولتي تاخر كنا شما شتربشتو مها يوي خاطي بويتيكون واس مشتفينن ويجر غز كل بافتاون سوي فلوي بتسكن مشتر ريف ام سمي ام زفغي تاكت جرغا ما في خلا ويتخي قاشت كان بامبارن كوتانا راجش دميما ودا تما جدر بافشونز ها لا وازو يدرو يزنا قو ودور تفشت اكزر ديتا سجوزنا ينا نبخشن راشجه فتزاغم كوكاشتا نازرد ما ود اجن قلتون زرت نتخشنو نتخشن در قنانيش فلا ما نبخشن كوي كنا وانا خور ما بعدنا بخشن ما ويتخي جغ ما دا خور جخي سمزن فشتا يسدام قطا مها جوننا يويس فشن بخشن اشتي راجفتان ني فشتا دامغا فدفر فيه ويدرجون زنان الان نفلفارنا يباجا دبيس سمونا الان نفلفارنا نوات اجتماع نفتكر جالنا ندر يخشل برتفين كان زراني برا خاطر إلينين بركنا نفرم
Фонзен швартан. Сахоржа фургана. Ю диктант ман фыштай или на автодам Шгой кашер. магдам налаттыр вейжен сапар швартайн. Афина фалау дуо хожон куштас зыртара. Сая бомбарак бон улуда уй хатрын фават. Айдавон Ага, нуатыштам жардыл дарынан. Чижона моя мишкур кашсына матаю румышсына абона эфир. Алан, да хожа хай мана Илина каллау урдан басу. Адоныштын сондар уман мадафилогун факультеты студент нада. Ама магашка да хожа хай да ондар усахашлавар. Так. Да бонса зуртара вацаган сажагам савар хашташта. Уман мазалу хожон савартар куды канани. Вцаг зерны фышта. Фышта. Зурга якар машса фышашой садар гыцылда. Фышта. Дуа фейма. Ага. Так. Амта. Как? Макак. Амта дуа гейма. Макак. Фашиват. Фашиват. Смасвай. Фашиват. Амдер дуа шима. Ансадвал кушайловом. Фашиват. Умта? Ау как? Как? Дермен автор авадыштыма. Дуагай. Шрашца канонна, алимава да. О, автауэда. Шырхожай фыштай уд мазыждар шырхай автаун. Мана зивкау ахах канон. Ага. Юу. Овга усрада бирата фышкан. Бирата. Осы зырдуйт хайра хашта О, мардам. осы зырдуйт хай. Мана ямта кавы, мана афта. Сыбарак канон шывырз штамаланын. Югар фон шыбыртай вот сыпарай каттырна. Кашмал анда жардадын алхатта. Фала Юра дуалсан хашталадар. Чешла вартанами ябун на фашивадан, на важжитан, аргонома швалон швалдона. Уже хайрбаду. Усула вардан уйфашта да хисан рад штамалан майорш дага хаттын ферохкарын на баланс штам. Илина жахма авто жахшима ирон филология факультеты студенткада. Ама да сашражен гард курта урдам ныртакка дам ахургана гован вовгадару яш качын نو فلا دوتا مشترو ياش نايش ما نرضى بونا في التصاغو اجا جيما ون خاشتكو تامنا وراجي سواجا بدي ويما وما دام سنشا مشتفافل دار كانوا قودي ومن قل ما كشش ما مشتفافل دار نا ماما гашка да куштقامة да جردية وارشاي ما جردا ما سوى فانتما وسران كوشن ما مجدل واتساقن خاشتر قامة ما سوى وي خورج زوابو إما دل زوابت خي واتساقن لغار لغار مرتون كنا مدون на телекомпании нышанима Юра адатса да خورج خي إلينا ويدوان Адонай сай кусмат битнайма. Водю оркоды канута бону бон. О, что я лан мана дага хат мафирухка. Ох, има я Ахаш жаны. О, Шаунт жаны. ما يوزبخ راشت فشنارخ دو تشاخركا خورج ماخدار ترسوم Буждак шмахат. بوجنكون زباخو Люда, Иронов жак камраж, ама нуарджин балашау як алюта кама палахшар вайнсу сабанату қау ырдабунай тамирландыр жақта. Юра дема раждан умфажыныз сырхжонд нахашта. Амбишанта ама худаджа абарштата. Е урдыгай асауынс Қалзаг нахаштау. Қалзаг нахашта сымбдишак. Иронов жак камсары, ама иртхожай кам раж, ама жыны. Уй усы юқау хомаллаг, ама нам рбасы дишнам ша культура и хазар ража монаг. Ер қуамыр такам ақуамы фекушам мадалон в жаджа хоранта ахаштай. Чи басу дуйдар жақзыштам. Уйу немзураг акуат зарема. Хомаладжи культуры хазар директору жақта Юра. Зарема да бон хорж. Да бон хорж, ма да бону барак бон хоржа ход. Зарема жағма... Раттамын микрофон, я хадагам хожда шарахши зарема. Бужнак? Жағма зарема... Вакорда та хаймана ньюсалдер нахаш. Жах абон саймар басы дышты лаварна нышкан зышты фалавала и накарканам. О культурой хазар хабарта та хай юсалдер нахаш. Хомаладжи культурой... Хомаладжи кашабит митяй номал культурой хазар. Зугуттага атакаш беджи номал надо вон театр. Ахшай дыркага мажы райшта, райтой адамон
театрном. Уды абума на корт куши, надо мон театр. Жунгон режиссер танам факушта, Салкат Майрбек, Маккет Арсен, Макиты Валводя, Галашты Земфира Мафтедарктар. Абун на корды Ражамонагу на республике Адамон артист Айларты Ашахмат. Ардабун кчахтуй мы как-то рашна зурам жага Айларты Ашахмат. Зарима жағма уак ордма кудықдауай бафтын сырмаштар уақиқау көктішті? Армаштар нақиқау көкті. Ма жағам түн күрді атчынады маг уамыр басы ди. Фала иронау бінтон хоржна зуры райшик каты? Ума куштма в Адамон театр коллективма. Уи режиссер куджага умагашка. Ама задалма пындазырды барнахау. Анқал надан. Зарима мадахоржа хайжагма науи хумаллаг умана ирон вжаг хайтей камфусис яхам қауна ирон қау яномдар саярху хаштаг дарай даргатсында ама дахоржа хайжагма чивомар басаво будон аргатта штефилдаро театр архайджита хичтар карадам штейнер така автожаган сыргатта дам алдыран мадар қауы тахайлашын Шмахмы тақытта кудо? Еш жағзына нафта. Үргітті діріне көрді, хиштір фалтардырнами шахам архайджитанами, amma axşay dikagama jırım abunun na teatr çıkar yaxam ta yüzü kulatı akim artık da referans ştut aştay вот zgoyt Sergey воданам аргон фашиветтер саун скажем сертакадар на спектакле аргон фашивет каже шаулапуи гигалаты Давид Максойты зираша Люда ардабондерма жахтам моторнердерма усын хашмараждахын фанды. Зарима жагма автофажагынс наваждыта дырызыртуй рмаштмахи койна канын. Автофажагынс жагдам иронов жак кадишку Сергей бажайзен воду юқау. Доумадыр автокашы. Мамагаш кадар авто. Саман. Хайр қауми да готтарта адам каразима иронау Хождар зурын сер ироны ғадауты не ғадауты на хабарта юлдар иронаума на хиштар кар иронау зурынс ма каштарта дардоны фажманынс. Югар адамы койшкот там авжади кой. Вот мама сымбадишаква каша. Мана хаты хат кокушайна удай бамбаран вае асадыма кысыра юнаю. Мама рашт кысы каукагу уйдар барагвае. Мах юрайма автономаем. Вацаган юра така на жагзына. Ама паты рашухтар ироны вжагыр дон районы. Алчидар яхи районы штафты жазнан марахич фарш районы. Хер махму Вольгинска андер зырды плансани хумалыган андер алкасы қаудар брутандер Вода жаман Конфондер бажон жаман. О жаман қуын хашо. Вода даланах рдон районы камай жахтай уй Кирова қау коштай қау рассвет. Уман сымбалный. Алчидар яхи қауайна. Одма авто зарима да иронов жаг. Да он иронов жаг сын шанкана. Уймавал манжах фцаг. Штегана ниде как фарштар шапшарза. Мамагашка ирона да има катритар зура иронау. Фцаджи дар иронау ма уманма на невжаг ой ирыштон райгордаштам ама Зарима мафтук фажанс иронов жагдам алгитм меттама нисаман қау доумадар автокашы фаг каждыгнау на невжаг. Ау на невжагай ма каждыгдар така мишал чидар яхи вжагай аппалын мах вжагай иронов жагай каждыгдар мас кас вжагу. Мауидар кажгам хашантын хаша ефалаваттар. Мавод у спектакль тар маштыр иронов жагыл военс. Армаштыр иронов жагыл. Хертакка на спектакль шаула пушвартам а шахмата няхифыш пьеса магашка ама вардыр сидиш. Югар ахатсаштам ама шушак зинадан ягтцыл фарш фегом коттам одай жагдар канам суза нивуйна. Сауна. Зарема одамахнаш так абон юнага не шатта уйжонам мамах қамар такканам чикаш удон има юма бакашам уа культура и хазара. Вард спектакль шаула пуба, юг чешел шкотцагма. Казыштызым
قلات أكيم وعلت تايموراش أما دولات ألبينا هير كشتر فشيفة دكوي تاراج دراكوتون سويت زيراش ما جيجالات دافيد بوجنك كشم سمودا تابو أفشي باكشو گۆزێککە وە گۆزێککە وسلە پویل دەسەشتی کوڕخەستی چێرمێنەی جەغن ما فتفنت دخاي قد ما سفتر شنكوتاي سماين فتارشتا وارتا يخيق قد يا وادي شفت سغنما خيقد مسون دوار وارتا قومو فازاخش كاين كوتون دكاخ دوار كشري مرافر يما كشش سماي زف شرم كنش سماي دا فرتوما يواز آدم در باجونوي قد ما ينبخشسنا او جارجي تمر كدش كانوا يافتا دفند وولت عدا راج در قد آقود كنن ما ماشتل من ساخ كنوال كاليش ودا نيجر لبودردن أشكون يارتون كالان جنك ده كالان جنك دفندياك مخساو فكوتا غورمون كاد يبوار شاو ووتر دا توق ديشتغو سماي زف شرم كنش جام ماناي فرقولو خجن لبو ونا فكر نسونو عفرش ما ده چیزی کدل میاق بیساشتر خسدیش هير ستزورش ما دشوني نبون تيقاوجه كرچي تيراج در كش خشد ترش قدر ما ينفكوت تونجغ من قد مياغرن چم فسيش ومسنا بي وتاشي خشن خاش راوات وترتاك اشترت كرزي خوش درم بارنس ديش تلكنن منالق هينر ما تشجن دفرتي مقامه سنخاشوا ومش درافتنا جغن موارجو نخشت كوتوي كجاني يمين لبوجاختا كدم سوي هي ما خورج عفرش سنني واو سكوتاي ما تشج سكوتا دا تشج يوات سيوات انا ما تشي در كنت بابن كوتا دال من قاصر فرشا فار بيغزوخ باكوي كوتا ما من ياش كفاوس خالد هذا بوني واي قاصر فرتم فونزو شودي ويدنيا بما وند ودا ما سما تشي بابن كوتا ساي راقا ساو دروشتر تو ماراز سما ينفتارشت كدل بوي ما يشوتا كايما جان كد شيرماني ما يش كم قاموا ما تشج من دلبوي ما كميو يكجونين ود ما دو فرشن ياي كجدا حت ما غزال كدودي حت ما غزال كدودي حت ما غزال كدودي نواليش سكوتاي حت ما غزال كدودي خوباش لي سرسد حت ما غزال كدودي دخور جخي ما غزار كنم باخورتاي سرسدي ويمانم بامباري سلمى تخيدن ما بخورتوني قدمك راشتوين كتر والمرد راجمش خدتدن هفتدن حت ما غزال كدودي دا خزار كوي ما والشكن كتر والمرد راجمش خدتدن هفتدن مثل تجرون زباشي تو مرد كراغي زيكوي شلقوي ماك من القوي ماك شلقوي ماك صبر شلقوي ماك من هذا تجي كارنوزن شلقوي ماك همن القوي ماك شايو ورش إن شاويت أجمع فردي شاقي بخورتون أيكو تاتا فتلاشتون وين بارقدر باكوتون وقت امر هاي خورز نشانو يوغر شاو خيرقركم راسد وات قلبشتم زدار فتبلجن قلبك اشكي فتبلجل تاما يوشك آتفاي كدسشت ليش تاوا دافقو هارب الراشك در نماتن ما خيدو وسشتي سفيتون اسو افقو ده خابرت دماغنا في قشتام زور قدر سماك من راكا آدم بيشون تفوزنا عاونا ملواندوت وما اختل وندم ولا دلو تبت آدم ده باوند شتي اسو اما ده بخوردون كوي باكن ما اختر يشتكن شتا همدا فندس همدا الرارا خولوي مناما ما تشش كنت فخودينا كوتا سمدا سماي فخودينا كوتا نرايقا وبشتا يشتيكو فينا ود واتس جاريناك فوز شتود هو من غي قوامة ما تشش قيمة تيشغو كنا الشارة ديو يخي خجون تاس خونش سافيتون تدخينا زاد ميتا سمعنا جونن دمانا نشتماش كنا كناش كنا واتس هاردادنا كنا صابر خينا زاد ميتا ما نقدر جاغن يفجاق باخوش كود كاتزف شرم كان شوداي ارفيد اما زم ما اختر فير فجام اما زد در فير فجاي د سداوي جورج زور شفراجي د شلقوي ما قنات قنن سجاختاي ارغوان قربان زنقرك دو خاتنا سغدم بوشنك وينقل دردن نوتن فندرش
фалбарам. Жоғын жарым ма біршта нұртама қуамы ватсыған макафын забырта дарбаса гурун. Юра дăхынжела канаш вала жерашта жима фандырай сағдын күнәну вақтайн од чижона абунирон сағда көттайн. Байры жидын ода фалтау сағдын чижону дома бай кушам масын нахашы бар раттам ревашты алан ама хабалаты есенешті наваждыта. О, аю есене моя яхиса он даттын табавш есене. Пужнык Баракбон хоржа ход. Баракбон хоржа ход. Абон зурам иронов жагл. Национ коттактыл. Ноджимай жонза что асаж рашита что национ айвады ажил, на? У хоржа хай давай райдай за что кутхиш тарафта такая есене мадарбахатса за что фала. Слышал коли да он айвад. Да сарца мож баштай фашива дила. Ирашогая катар Фама базда на баста на хука на мамана на училище служба. А сахур закутон ма астан шадма. Акшада и курсатан вот ахуга на чивуди по специальности балека. Хуяса диш куштай. Ама басатан андар кушма. Фалоса куштай курастан билисе кушна. Песиме курастан. Вот оттара балека оттар мажор биудин мажон. Мадашна зинат. Сашуну яжен, оттар машхулат канжанишки басамон. Самай шафт мава. Алан жагма амел дахадак кам фасалхта в гауса дашны ядру. Уйдар машхула. Ага. Илхота. Илхота фалажон. Таради магия дашны зина самай фафалдар кана. Маху кана мапасна фала. Самада бафар что он автожах шавшад масатта. Умда никуба коди мия. Шаду куна. Мно ворашей балалайка самону и буда жона. Шаду дар на вышту на сертификарном здесь конкурс на Лимов был. На Лимов это был такой известный балайка дарашта. Могу идем еще конкурс, но можем обычно он дарма хлеб. Это как ордима куша, что дон чисто с карадом, уархайт куцало. А что дуа корда, юта что гцелта, дгай клаштам чисовахомта. Ермана дон что радуга седьмой класс на числахам, фиштар. А дона шархадина, акариш уже что на мида, герна хонанс, мэражма, елхота удиш, отчетный концерт колледж культуры, ама шошлан зуцев, на басагурта, маханда махшишгон заниш, в дыштам курака никак махима уже. Но донш нахира дыштам шейна. Алан автожаш акариш акой, ама Майдар таркаматар хайта, это что его савар харживджи тархаудию. Маса башу шак. Харживджи да бираниса дипломта, раттой, тишмота, кам на полнса. Кам мавды штату арахстина. Района мида. Района мида. Го фалермана фаштагра штаджа, мана надашна зинат курада штам колледж культуры има. Однор бахот то ищема ножда равдишам ирон театр мас. Имана дашами юнузаниш мадам ондар махина вахира равдишу жага. Штемана Валажанин Евгений. Уйдонор бахот уршак театр мал. О мадам уршак сахтадар на макан зашту. Дасан здоров дыштина дузаниш мадам ондар вахира равдишу жага махина. Махан то шигону театр мана гурун сахам дашна зина дадам. Майражда маршта муй фаштаграштаг акари уакой. Фаштагра что джо. Мой сайма башту само там каша. Сайма башту вот цыган ер макуш равдиш на интернете дар. А что важит дар сам судонда финанс, удондар кому-то дар архайнс. Монорбаху ну сафту кут там на фаштагра что джо. Випай дар ажматым раздиштам. Мой шмахан хоржу вифалайга кану. Ты то хорж. Ражеш тут сходтай. Вода. Но дашна зина адматин дар кану. Хемахам дашна да им моксагда ер шошлан зуцата. Валажани, но удоне квама гцу шарандар квамай. Шахисай, ну шаражмас хасауна. На таршин жинцилетта юзер. Люда самай на каштаруажак дар кардма канал. Это хаисене мана даражану на гафтажах тажал гадам. Умдар фархайм, умдар концерты дар архайм, савар дарахам шролдаштадум фильм был дар фархайм. Жагма дахима артисткой номай дабун штурнунер. Сама нафта жагаш. Мажардам тинкса балайка басыттен ма амбал басыдиш ма фажон хой медер басыттен
Кубажа то, что балалайки, вот мы ждем это посидишь, концерты выступать, так бира канем. Салаждыл сидит в цах, хаты да кухма курайштай балалайка. 6 класс мы сидим, мы баситим, мы ждем это посидишь балалайки сагды. ماذا سختة في درس عبر بينس وسختة يرشتو تخينته ورشكته سسينكته وما على دم خطتنا مدام كنت في كش يسيني أبونيرون بجاجة بركبون بركنامنا سما ناتسيون موسيقى أما يرون بجاج باش تشت كرازيما يشكد كدين كارش باش تشت كد سما دخي جردة ما في الدرس عبر سختة ساونز يرون يرتا ده جردين خش تقدرش أما ز كنت فجأة دار طريقك آخر جهجة أما زود جندر تاك سو كيرش بشته غازدانوفسكي خونجه ودون جن توال نمايشنا أها نوجي مازيم أنصونتا أنصون زي لزجينكا прощальный шуточный شیم تخونگه تایدون کابردینسکیته كنتم كشر مشتر балалайка من جونشنا балалайка я кафен жорн на музыкалун инструмент ты маешь что сагдыш ветай мадам куткашы фандырай балалайка айып даруя жалтадам куткашынс фандыр мамма жагам музыка манisi бардарн фал мамма фандыр кашы лагждарма арфтарсма ябон сагдыну ма жалтаратын балалайка ента мамма гашкана о вацаган радин что исма яганта дарбира нештер да бонса фцахата има кухварайштон зворта смабира нофтатанайна виса шеппатар ишер сахшын фандыримая шеппатар фалотар фандырам фандарышты явналантал мада полуганинакта ищендер инструментом сылы алан вирмаштар балалайка жоггадаума на дедмама мам учить сылы толку май яхи гитары вот если иштаравайза удартана жон фалай мажарда жага Алан, ама вовгата самай мана хам инструментал сагдын шахруай вит хайсавар мини уджита памава адай магма самай нахпаматын дар шаража. Вот цаган отар самажаган ерма мафта каша самай нж пындырнисы банбарин. На самафта жа шуй фенун алфака отар бавжаран факал. Автовый мадимаг колдарновый ма ядашна зина домра ражена. Вай автомаш волонор баста димайне амонш май навай фала капчета ядашна зина домра више тандар камбел. Сеня да гурдячендер ахурзалкан хау ви ма дашны дартартая. Сеня ис. Ердун худжавон амонга шепатанам хужон. Надима. Фала зоттар касдар тавайма гитсал шадашна зина вай хуждар. Фала автожа гом маназы гудонов жардар штадон хуждар штафтома бонжагана. Юдарм забах архайнс. Ирул махнауи насаш самар бартам кашам ама есене балалайка илсахта андар хужа. Ума я балалайка почти шинтеш. Ражай даргана фалай фаштама афаштама. Тишак покажти. Вы су курдиату аби понизух фадабон. Курдиату. Уй надашне зина жагара дишам на бон куду балалайка лахайм. Уй жон равдишам мене осо басам думал фарса де басам то каджону мая махадак сжон но дон ма шувулатан тишна чимсо кашма ма иште фензштамсма на жарда даром есене ма фензштам мана инертака равдишсына каджоныш ухта пашти автомай сахцына фетай фалау ждам мана микрофон бадарон фалау гцыл амада хоржахай дишакта. Сеня, мама цаган автата бирасы дарта бажонзына. Маночи кут сырдыма тагд сахтауи. Юрады тарнешкотта, на? Юрады тарнешкотта. Баха сахтау. Штей фаштамаса тынжын сагдам. Унгасана каныш. Штей кухандар.
Саш фахор кута яфта Есения Жорма. Дуажи самая юсу? Наа, даже бон ахур кута нафта самая шахур он фашти кажем. Менеджер колор ноут нафта випайдор басу диш мадам. Равдиш, можно равдиш. Равд мамны диша гна сахта, ма бадиш кут, он забахн жон равдиш. О, тыңдиша. Жагма Есения школа заудырды, да вашундар предмет савару. Мы важный предмет русский язык. Алгебра. Сама Ирон вжагам бенат на узен. Что музыкаен? Что музыкаен? Музыка да. Музыка дарбаржиш. Ирон вжаги урокта на варжиш? Варжи. Муал умай райдан кат кодина. Нисикана. Абон зурам Ирон вжаг филдар кушам вина. Дома фандба фаршин кутам каша. Кау кайжаны кау фаласма город унгт Ирон вжаг филдар кушан райдет там. Тир город аннажаг зуран город арахнавы фалил хота филдар. Мотор кауми да Иронау адема филдар зуран. Намдар тaqavны. Дер мана архаига лагишады отор рушагау. Мана уршаг сахток фасаху канам. Бодум Иронау жну басамон. Хайма уршаг инструментума ямонан зината да рушагау зуран кау. Магом адема. Оланави филдар Иронау куш отор Ирон вжаг. Барна барз отор уршаг вжагай пайда канам кау. Есения Жорма дахимов ансондер уршаг сахта такашансы ви инета. Инета ансондер. Уршаг жумдару. Мамата автокашти. Амод ражамонок тасы жагзан сагайдару дон. О, сагдару автойтхема уршаг ер уршаг инструмент овгая я дашна зинат. Что я расшел зинат равдиш уршаг сагда. Ама я моната дартан жонышта. Га я рахиш куханза бира кушти. Самый уршаг сагда сагдают хема архаин тын бира кол. Сардишак тазвае. Мавод югар нацима на адам хатима савардар балварт куттакта баш военсраган Ирон адам дашнышта кабышай хасыма умнан амбалнай. Вот музыка ита Ирон адай маган автеш хонам ятуг ражизу савар инструментан датта. Фандерам вот сагнотар фандернам тор важдар дасадиш инструмент такшо. Есения фандерлна жонш? Надо фанду? Фанду. Мада сунаваз. Мана бала лайки кафалай вот так фандермавай. Раштак сана раштак юдар. Шараштак сау балайки вот хаймасан. Качах органа гагардо магу. Уйдарзы шо кунаса домай вот фала уй хоржу. Ерна адам дар нирбахатте куна дашна зина дахам диша куна удайда. Есения манан асахцани югцу. Савар музыкалун васмашазани. Шимдна канза их кафун куржони ниврот. Пушамдан. Кайрбас дышту туйтахай, вот дашния дыхайнем кайрав дышта туйтахай, на уйтават заган каушмахану концерт там саун, маун уешвал дыштат, хождар жонам. Хаштагдар штагу концерт камузан? Хаштагдар заниш мана 24 мая, уршак театр. Фетато да бираем нали мазасузани, пара мая. Армаштар елхота культура хазара. На махар бахот иманам город мероприятий заниш. Лагераш куджага Иронау. Мане урдам рбахот имана балажари. Маузаниш уршак музика имамал. Уршак культура имамал. Бужны гон. Бирама он банташат.
Ирштон филдерканс в жаджера штолчик райдит такушин усафашивадна. Уйома люда чингута. Чингута Аж да фаршима қамыз, чингута фаршин сома. Чингута на фаршинс. Фала мана ю мжурак чижгнамиш, ю мжурак важагнамиш, ма бавдал чарашта ахорганан сайт иронов жагай. ويتم دي شاقو وسايت السما مسشتر كم در خاصدي عفتم كشه ودا ما на телевизор ما كشت جونغا كنم قلشت زرينا يا آخر زاوتيما ودون تانشت البورتاسة مجمع خطكت صفية وبون خورج فشيبة وبون خورج وبرك بون خورج خود Хурай когда Самайдер бафаладина. Люда ю фиг байнак Зарина микрофон райшима да хоржа хайда помганинак та кузурай вот самивай фасараж. Да хоржа хай Зарина ас канал телеграм канал да амахина мадалон бжак швалат. Шабита. Кудар кудай ус канал бакушин самарафта дидежа. Сама уйунжа. Я хиналиш. Сама уйунжа зананж махада кушен равдаван дона. Ама ирон вжаджа хургана гай. Ама кагаган мазалта тымгыцали швалатима архаима. Ама самай швалата ражангартканой ирон вжадж ахурканима уйтхай кау قاجن فرس آخر کنن ویت خیم شابیتن ش آخر شیراگ میتدو قاشت ولد شیراگ در تا دیداکتیکون قاشت ما ویت خیم مخیسن سمای مخی کشترن سوندر و ویت خی بافدلتن من دیداکتیکون قاشت تراجن الما من افت پارخات کنن رایدکتا. Зарина удона кой дар така кан заштан фала мама саба фаршин фанды мана ма бакаш да комулганинек тай сазабах айв харшкунды. Аждан чажбаткана. Ватсаганя хитинг сатта кутта Зарина автоу. Майня хидара фаршам разур мада хоржа хайсафия кут сатта кутта я бону барак бумма. Вала дара шай сатта да уйжонын унын. Кам сарыш уйманын жах? Сакалай 22. Завдяково. Мене я раду деш там мажури равдаун дона на кушаш. На акушка канен город ахрадон центр интеллект равдаун дона. Масай камфанды дар ирон вжак купарахат канен. Уйма хорждару ака ханан умалма мажурак швала та иронау зурзашты карцай мандыр такава Зарина салша хуркутта вахкунагуй райр таштышта махна София. Да урок-то сайта хай варжиш. Что и варжиш вина? Мама дала ножак варжин. Варжиш, на? Молода самашта. А самаш, мана Зарина и урок такого ешь, вот запаты филдер дажарда масафасаво. Каштана? Ага. Юма дуба каштана, бира каштата он басануттана. Мазафтыңдар дажарда макасасаво. Кубик Ахамдар мами. Кубико маумайтын важен. Жагмада хоржа Зарина, манастыр маджитар бахаштай удон дахадак дахикухтай шкоттай дикуду. Иш сахамта касата махадаг шкотон. Когда мана малый да фарш марвар катта. Касата махадаг шкотон ахамта дарзие вае афта ама нфканым жагом бентонахам дашнадан ма интернете дарсдарны фташарн маса юмаш ю маса кудар хайн каузарина я жага мананам тема камера тардан правди манам жага хойрактай кана дурхта хал шарта вот факажа мана это дукани анда зоит лафт хамкашта мана дондер на дурхта мана хал шарта дер афташтан да зоит лкаштата самай швалат шажарда масалама за турной кажен ма. Чешил урок чихай, да бон шаражин мам сама я махфина ма бамбарам кут факуши швалатимауи, ама кударахшин сирунау. Хорш така он равдистыштам. Армашта яфта канут сама я телевизор ма кажется даруной кут кушут ма кудархаю туи. Хорш. Микрофон кажется нам же. Лапута ма чижита обон хорш. Обон хорш. Фазуренце гашнам сукомылганак фала нар равдаун дона кайнештам умагашка або махбажунга узаштам сахара дона сажаи удонима жахут маман сахара дона хал хумта сажаи асамаш
قدنس خورش سفيد سماجاي قابوشكا قابوشكا أما جاخد ما غير قدنس قابوشكا يوما ياغي بدون سشت يوزر ديسا كجاغ زشتم أسماش كنت خينت يوزر دي خال خال شرطة تنقراش منا دارتر ود بلاشلتا سجاي نجر دلمار لو ممكن سجاي بلاشلتا بلاشل جاي درختا درختا أسماش سافر درختا جونش فتكوتا كردوتا جونش خورج سفية دتا سافر درختا جونش بالچلاوي ودون جاينس كم بلاشل بلاشل ورجتا سافر درختا كان سما سفية سافر درختا ورج فتكو أسماش دتا شوالي شواوي شتا فتكو Зарина жамада хожихай. Да программа магашка швалата ирайдаяна суаварваинс. Мой фашта о программа куфавая курсы шхонамна. Вот ша ирон вжаг жона на дуавар савар вжадовая. يروني كنت بامبارن كانون زوجي قو يرون فجاج وافر تنج فجرو سماوي دارون جاهزنانير كد قرد و شزي فلدر شفالون ودودونن دشي كد زوروي وتخرج ويدر خرج النمادو ما آفز درخم أنا قشت ترواجي كدار خايم ومجشك قتل فخش درفي نوافر إيرون بجاجة شابون زردن جغم خزار ميدق من أخو متقم بارن التبام بارن كانن في قوشن يشقد بام جغن ويشابون شوية في وترنا شيبتنا فلا وياف آخم شوالة كسته شقد جغن در شابون شوية صبر قديت تي فلا وتر ويا شابون جغن لودا أجمعنا كشنما زرينا يا والله دارش والله أردبون تمرلانس يكوي كوتاوي مسمى يافت ما روايا مم أبون زرينا مخ فيقات كوتا جرجا زرينا مخ مدر زيافت كوما مخ مني جرجا وين فلما يمكوشتاي نفدري كوشتاي خوشي زرينا مخ أرخفن خاشكنام إفير در إيرون فجاجة رشتقب تاغل وفقابون ولنا زورم ياش رشتن سباكنام جرجا فلا مموتر مجردافتا زورا أما زوجي قوت كوينة كانن كوايد فلدر ناسيون رفداون دت وتسمع كوشتر وايد ير دس رفداون كوشش وي ناسيون نو مرشاقاو در زورنس فالزردن جغا ماخن ريسبублика يو школа алайна гимназии иронаука махур канысуй фаласма рafdaун доны курайдай коя хур канын мазурыш вала тима иронау вот куда и виду авар شوالون ساش فلدر قوشاب جاگ و یاشم پایدا درو اما نام کواخم رفداون دت فلدر ود ماماگش که خوش درو زنوی تخیما فجاگ باقا کنن قورای داین رفداون دون کار شوالت دی شوالون جاي كدراخات تن شوالون ورشاقاو كش زورا ودنو يفشتو إيرونا وش زورن تنجن في ما ويتخي خيشتر كار شوالتن در شتي من خيشترت وابرت ساش فندكو كنا وترقى وراي داين كشتر كارش والله داي لودا ددر في قشتايش من سنخجختا ومغشكا اما زرينا افتك فجغن نيارجتا ش صوتن ورشاغا ونباجون زنجغا وميك فترشنس وي ماماگشка уйрашт коденау швалон ма иронау кузурай мадалон вжагл уршага вжагл курима дашахорузан кури дарен на пау шахорузан уршага вжагл фалая мадалон вжаг манал раждахсан امبارزن ایک فشتر درواو دی امبارزن فندی زورن یا مادلون وجاگل فلف شرم کنزن کم اکцент تخی کم سیدرت تخی فلا نالش زور زنی زرینه جغما دوند خیوت دخشت جت د بینونت ایش اخما دی ماگم ز د جرد کم خشایرون او نزور جغ
لا ني ما تشج رفداون دوما كوباس دود ورشاك شبلت سنزبيرا ودي شاك أورد مرايدك تا ورشاقا وزورن ما وخزار ما كورباس دود وديون أجدر ما خيشتر في شمردر زرتام ورشاقا ومازور ما فتي باقا قدام نالزرتا ورشاقا تاي خات алхужу мазалта фапайда бенс фалмах зурн райдеттам да телеграм каналына добавшчита филдар канын савина вовга канзышты штаймам жагда хоржа хай шажардама филдар савыр маҗита савын сер добавшчитай шемад сын баштина двое давонови на ما بعرفش تغير سبار شدة يقتل فلدر ما ماجش كوينا ريسبوبليكا ينقتلوا ويتخيم كده يكوشوا ده ماجا ده канал كده يكوشوا وما حدا يقدر ناخذ صادر ما يبتسجن صادر ما يو فلا ما متر ويقتل كشوي تخيم فنديت ما سمينا يارجي تفلدر ششولتي مارخايو مادلون بجاغل يرون بجاغل زورنا تخي ما دنشي ما باشتينا двое چی دم كشفلدر چی архая شولتيما يرون كد نيجون ما خدك در سمافت فلا يرون بجاجر دم فلدر نلقوي مكتش دختشت نيجون سما وافت فلا ودون نلقوي مكت تقدر ترنن يرون بجاغما ما شاغي سيزرينا نلقوي ما جايسو مكاغا دار تركنن خشمافت فتسجن ادم خاطر ما قومتاش لقوي ما كنا شولت اما سجارين اقدلودا نوي سوي ويدن زورن ما نفاكت كي خونن سوي اما نلقوي معك برجو كقوم كنيد ودجو دونا جازنا ساي ما كوني كي كوختش باشتا ما اقدر لودا خلاص قوم كان زشتبينش شسود نلقوي معك تشسود وي شخيسن اخر كنس وي فارشتو وي راير تاشيناك وي فتسجن نلقوي معك شلقوي معك تاي دومن سماي ودون نلقوي معك تقتل نوفتر شتيرون بجاغما شلقوي مكتا تاير من رفداون دوم در كرباكن شابيتود فلدر وشاقاو فزورن شسوتيما فلدر أرختر ويافتم فدر باكو تاي لابوي كان يتشجم يميرونا وزور ما دلتا بنتونا رخنا زورن تاي ليشاق نكسبني شاك خبرت ننرازر تاي زرينا نوجدر دم صبر بلانتيش من آس كنالي ما باش صبر در نوجز فندم نرتكب من زسقشت تايشو دونشت فلدر كشتر كارش ولتن فلما فند شكولا زاوتن درز كداراجو قشت تدر شتي ارمج تدر ما ولكوشن مخيول سماي فلدر كانوي تاغن خوشكنجي تقاو ابيدا خدغ خشش بتلدر نرماوال خشن يرتار ترتامها دربارة جزانينا فلا نجاريش خوشكنا نا نجارين برجا نقولش إما دنا خوشكنا جت تفجنا زرينا ويدنا نجار دجا خد قومل جنينك تدر داخل فند يعقونت بيرماون بانتشت يورا تاغنا ماك قومل جنينك تنام لورتايا خد جاي أنا ياهم سايس من تدا خورجا خي دا خورجا خي عادت ما سمسا سمش وزن شجردلنا كنت بادارو يافتا خزار سايس زشتوت ورتوا телевизора и камравда, что ёса телекомпании нишан жону тайна. Факашут нам захоржу. София бажет та. Бажет та кашма. И мама на салма жоны, вот мавал мах реклама мабакашам, ама дартер на кушткан заштам. Люда жагма мята иронау кутхуйны. Нырзауджи каусарак да фаламасы мақау как цахфашты қуды каныш? Юра малат фаршт. Мята бит науди фалана самаба қудиясы нахашуйны бамбарштон. Саман кужагай водна инда важджи там саттаканын махи, ама нам чирбаса дуй кужониш. نويسون فلمن صدخورج خيد باسامون ما يباجون زنن بيتنا ما يرون فجاك كرازيفة كد باش تشتو بيتنا يمدنا يجاقنا دا راش تريتر تانا مرباسة دشت آو خجون كرده جتن آدمي سايچيش كنا خم لپوتا تاوتيات يوري اما نارتخت خيتك لپوتا غاش نمسو وبون خورج
Лашты машалда тештовый хожан. Вот такой сайчи самау до нафта قفدوينس فلماس جهيناقدن بون قدوم كنت كشه. تنجب. Адам бирана. وادا. ما فلو فسكسايا قورن سوي كوفي. فلدر چای ومن ما چایان یا خورجینت ومن آخم والدفن آخم بونن فواجال كندا اوه خيتك بون قدن نشون شتي ساي خبرتن مولتن فلا اسبون قدن من الميكروفون عشاش توي بامبرشتون на техник канал куша мамана яй мазургар сиди Юра саврдар фаршт басат на самай сафаршина гутан кофи ависай баса гурнс фулдар Адам аставды агурнс важалдар штей тафтар лимонатадыр намнажынс, мынам чайтадыр нажынс, ма кофидыр. Юра раш жағыма да қиматан сондар кашы канын. Аж важалдар банаждан ма тафтар. Самай абон мана рецептадаттыны фем болдын марава я ойты хай масыба фаршын фанды. Жағут мау хоржа хайлап ута. Фылдаром курбаса онс вот сывжагыл баса агурнс сақауи. Уршагыл жак. Уршагыл. Нахибына тон сарчитадар. Ода сафылдар о. Шахурышты афта. Махна хада гирон аузурам. Фала адам шахурышты ма. Шема од махта бушага аузурам байда. Ви фадл махтар урсага райд том фылдар журун адами ма фылдар урсага взагай пайда каным ма. خيتك منر جخم وخين النالات كوتات مزروتر مشتري وناوت ما كدوايت قطاك خجدر ودايت قطاك ويتخما آدم بيرتم ديشاك فكشيرو ناو كش زورم كفرشم منا شكر ثاش شورم منا صاور چايش كن ما مگش که خجدر زن فلا در عم دوجه قواده ما خورشت وجه بيرت دا ششولتم در بچاق زورم Stai bunatul kuske وینس کاتریستر لگوید دسر وی خود قوم آما ایرانو خوش در دبام باز خوش در ما بامبارجن ایرانو ما وی رازمه وجه ورساگونه فل ایرانو یم بارش سوزده خیت جغما اما ما دو آیواد مدرس صدر باردارش کد نردینود اوه دا ایو دا ساز وچگن کافت نیزملس خشدی افته زغم فلما بخاطر که دخیل سالاج سو که دشاج کافم مسو شد یوم استش کشما ما یون دشاج زدی رایدتا نیجلش خسدی و اومه فستمه رایدتون فلما دوداس دشنی ادمتاس شراجن گارد کوتاس میمنه راج دخای نه زون خورزاده می فیلم بالتن ما ویفادل رایدتون کوسن ما کس شو فرشم گایتر ما جغوت ما یورا دودر فرشن جغم آخم خشوراج ملو اما منا شغدق ایرون آخاشت کمانی آخم ساور در سایس من کنه کوفی گنن شارشتاد سمایش فیداویت ستزوایت یود من ما كاش بتسجنات جن شكري مكيار خايش ويدر من ياسبن زي درك دار ومن بنزنا راجيش كوتا چاينا مش منا نخي خوخاك زبور اها ما وماي فتاغن فرشن ساور چاي ود فتاغ ياس چاي باكن منا فيكدوني رمبرت كوت توجا يا خمس زبور دي شاج زبور ما اس چاي فونزاج ياس چاي كوشم يوادي ماجيل خنم او ماذا صابر كردو جتاي؟ ما صابر كردو ارصاح شتاوي اها افتدر فيا ندونا كالدي منو سايكون ما يفير سنة فيا صدر سايكون ما يفير فلا كده جون افتما يورا ما خد في قشتا ما افتما دي شاغا نوي تخير باخد تام اما جغا سايسم غيا شماخ فجونود كسدر كرده جتن شا ايرون نمت جونم بيتنا جورم ويكد ما خايف يقشتا فلا يورا كدافت نخاش شاي جرغان قبل بيخه تايرونا وكدو كاتميشن
Karkmişin zegmi kuday bajt da Widerman razu. Ty chore tak namr bazman se basam. Aha. Mazodai fashtam ludajdan yushushak zinad jahon. Yurama darday kufene. Odmana o khatter say yajarda fajaga falama darday qarkanım darbay daye. Karkmişin zegay saydam da qawjaga. Ama mamjagn sama ham zawji qaw bashtash da wafta chi qarkan jaga khard mafakhawun mahadagdar. Momi shaqam chay sagaytar. Falawattar da bun shmaq farshtan zwab karuman ratta. Zirdan jagam iron say samanomi kana ta qofi ta kafa kana saxam bashtakhay. Wadzis tawaid midagay iron abjagma ajdaxt kudway yaxam. Tawaid. Намайла قد كنت يغتسقم فلان. ما نباخش كانوا وبون يوري. بيزنس قد جاغم. زردن جاغم نفشتاد إيروناو. إيرون ساي. في يقدونا أمبرد كردجتا. ومازه منا تبليشكا تكيخون. سنا ورسن شانت إيروناو نفشتاد. أما ومما قشكا آدم ساون رايدايزش. يورا دو ما كنت كشف. ماركتينج ما تنگ. ماما درافت كشف. فلا يوغر أفتر رايد تام زورن منا كنت كانجو مسكانجو جاغا. خيتك دو ما فند بافرشن. جاغم منام إيش كوفي آخم خوش كد إسبريسا جاغا. رازور ما مني رايدياني كروم كدش كن شوي ما نيري روناو رازور كنت كانجو يوي. كوفي يعني كوفي رايسم. Aha. Balasha? Balasha نموگی نموگی رسم پایداج کنم اوما تفدون آواجم Аппаратултия. Ракана ми холдер кофи, ще е аппаратулт раваза магурджама. Холдер у имана кофи камбе уи. ما هبيو إسبريسو. مونيرونا وبوجدك تيلر فجرنا. وده. فرشيناك ده. فرشيناك ده منا يورا يكوخل وسسايل خاص ما قش كذا سايش كان مقابشنا أورتنا دوندر ستة. شكان تشتم. شتى سكردج تاي ودوندر. ورشاقاو سجون. ورشاقاو سجون. правдиш ма се седаште. Юра така на хадагдar دوتن. فجرن سما نفس بيتنا ميت تماني سما ما خش. اشتاورت منرغما. منرغدرو. اشتاي منا ورشاقاو чабрец чихойна ума иронауй зечин фахон зечин дарзия. Науи заиш. Дауи сабр дыргагадыр хтадари. Ахшаж номай зафылдари маутаса узура гуфашивад. Ишадише. Тишаг وفلا نرباد نقومنا كردجت نم تيرونا وشاخر كنقوا اش مخسن يا خم خات زغراكو تونيورا كرايداي ما مندرش راجن قال كماش درباب نازل ابوني فشت مدام زورزنا نجدريرونا شتيش ما اختر يوغر خورجخي ما يوغر ايرون سايسمن гом كنوت ما خوش راج كنتم راج شتوت не штут гомай кан заштут могом саузышта мах واغل درمازيش اشتايزي дала нажбалаши кудыртадари كشما سما كنت كنجوج إيرما لن رازور يورا سين كانن قو سما إذا سايرا مخصة فلتر باكيت تشكنم ما يفتاقو في شفرم سما إذا عادة تمالين تكنوي ما زمان فرشوزن كويه ما عمدا بيش كنت شتم ما وي ما فرشوزن ودوم أخمني ودوم من درس سيرفيس خوش دو فكشون سالما والخيتا غارخاي يورا الخاي ودما خيتك دشبار دو فرشكا كنم جخما دخور جخاي نرتكا توريستو در فقن درشتنا أما يا شماخرا بركنو تاي توريستو أي نخي بنتو نادي ماغو يا وندبغشكا لودا بخاطر كيتف قدم تراك أودي ويكوجونيش ماما نمر بخاطر سراش جاي جخما دخور جخاي خفكازات آدم أفتر جغن ستفد آدم دامشت سايتا كنا سافر كوفي خوشتا فأبجارنس ويوليش كدا خايا أخاد ما قصكوا كافكازا قادم فلدر سافر سايتا أبجارنس ودا جامعنا فلدر نوازنش من آش چای فلا خون کرده جدی و دکاگه تا شبه خمتک ساو چای ومن ما وچگن آدم آخرست خجاره فلدر ساو چای نوازن ما وما قصکه ناسفنده نوگ در خوش چای تا گورنو شب آخر استفاده دروی وزارنش ما اما نوگ خوش وی سابر تشتما آله بافت کیس بافت هم سالو خبر تای درختای چای در نمیش ستی وارینه تا آل خوزن فی خوای رای دلگمه مالینا ستی لیمون و پیلسینی ما در نمی
أفتر كتاي إرسما خمال الخجون خبر تدري فلا ممتا مش كشكي باجاتن ой ура ممتا افتكش ما سما خوش درونا جن سجيدر كردج چاي اشتي شاو أنا على خجون قاسن تيدون سما چاين ياد خالق كن سافت ممكشه يورا جغما ساش قامالو واسمي منا يا خشقتينا طرف برغوامي بايدا در ما فيش ما قشكينر تمينوت فاكزن تمين تودا يوي تكون وازن سمزو اوي تودا جاتشي شتي ما افتدر بي مامنا ورشاغاو подушка тахуйнесна мамагашка ирунал таку ду башты чай мана гыцылышта геттечибей тахтатачибей арахсыны парын сияхымдырма фала мына сма кырдагай кушканай сай жнетафын барын вот сма хуждарма харжаттыр узани шма хырдам надымы мажуман нетафын барын шма халагай халагмам каны чоган سافر خاطر كنا مود نخاشن فشيفة جهوتنا يودروسيرون سايس منن سكنام. فافن ده شمال كنش. مياك زيش تفشن كوبا قواود من يوجهوت ما خوش قطع جا خوش كنشتن. شتي ما إن خات ما خم كوباسوم ودون نخاش دتم ما خردش تي ودر باجون زشتن يروناو كتزورغشتوي. شتي شما أختر ما شراج زشتن فالبارن. چی خوش در جون نخشته ایروناو. اشتای خیلی تگافتن قلما و مدامون رمشتر من سای نو وقت ایکم. و یافونو کباجت ایکم بما ایواد مدرس در بارد شولش تکر کار. اوی یو سال در جلده. برگه کزونی فلان مانسامبل من مگس که گتزل در پارچه اون کندر کافن چه. اما انسامبل ما یوی فشت اوای فلان من نام سالم بشتم ود ما خن. اما نمچی کشو دوننده. يفشت تاسايسمغا افشر مكانه بتسجن قلتلو ما خوش كنت جغم اوازم مود نواجد ودان وازم مود ابونم واجغات ودشت حتى ما يجغم تاوتات يوري من ارتق تخيتك ارخاينس ساي سمنه ادمي ما ايروناو زورمس نيروناو كردجتنمت امونن شنارهم بولت دارتر ماخكنا منا эфир. Ама абон башту ироны вжагма литературае бонима. Бинон тахшан швалон кофажина. Вот вы штыркадылны мадвайы. Штай кадды ярджетаны фала хиуаттан шахактаны мажунгатандар. Люда арзайта маусы швалон сардак курахаша. Одуй одыл адамын бірттіканын райдайын жағға жағандариш. Я хамшинак швалатта абонышты не студия, ама удонышты Сагатирыштоны айватты лицея хурзауты, теблойты Рустам уман артықты Батраз. Швалдышты адма жағансы мадам иронов жағма тыңгыл амхисышты, амамасын шахидар йомай афаршам. Я куштам усхабырты обон хорш вашивад? Обон хорш ахват. Рашчағғы нақуштыл авто руади, кадради модынай шмақ жағзыштут, мадам айватты лицея иронау зурын, афаштагы шикачын құттагы үйсагайдар автауы. Мана мода кайхоныз. Чи райдайзым? Рустам давай райдайым. Иронов жак на айват лицея рохканынс. Рохканынс? Рохканынс. Петсай? Фала иш ахам Швалатта. Швалатта. Кадон зурынс. Ама зурынс забах. Ама аудонат хай. Иронов жак. Парахатканы? Хо. Дыкасатам хауш, Рустам. Дыкасатам хауш, хоршчи зур вжагыл? Хо. Касақау когда уймажақ вигора тагда? Но, сунжа. Сунжа ягу. Феттай? Мадам қау как-то вжагыл? Одуайдар сунжа мана дишакта. Одабон ватсаган сунжа нақан қавай кашын с телевизорма. Судишага сына комай номер басы дыштабон ирштон алраттай. Мамажағу то хоржақай. Шмақ науи касы хаяды ахурканут. Нави иштам хоровик-то, фала иштама как хоровик хореограф. Ама музыканта фандерл сахдам. Науия жонам жма шмахима болтан Рустамина фал Батразима, не? Батразна хашма коттам мажахтам дыжахтай жонын кафендер, жарындар, музыкалон инструментай сахдындар.
Рустам драфтда. Молодец, аджи кугдячин шваллаташты. Хоршот мажагут югар лицей Иронов жаг шмахллауы. Шмах что тира шагдарта. Автодар южаган. Тетай, ма самая автожаган такадартар канзыштам на кудефала. Самая автожаган. Вот хаймамах надуа курбасам лицейма вот архаям сава иуолдер зуро ирона амана авзак матя шафа. Ма кут фархают. Куфембала вот каразима ирона зурам амана мина шавала тафакашенс. Ама вот он дарахор каненс. Инна шавалата дамнан факашенс. Кудвам факашенс инна шавалата. Батрас. Махку фазура мирона вот махима чи фазура удон выршага фазуранс махта ирона. Ма удон дарахта ахор каненс ма уже ماچینا کوم آخر کن دونن تاس مازالی. کافو مسرا کننس. چینا آخر کن اومن تای خیباری. کافن کنم ما سایکوی کنم سه کافن کوی اوی افجاج کوی اوی دو داری وما باش تشتوی. ما نرتقى نخاشت روما کنم یورا ماخسوی تخیبا فرشیداگشتم کد باش تشتش ماخ مگش که افجاگ اما کافت یر جهام ناسیون کافت نه؟ ناسيون كافن قطاق أما أفجاج جون قطاق كد باش تشتش ماخ مجشكا ير زردن جام إيرون أفجاج كنا جونيكات ود شيمد كدرا كافيكات اندر خجون نا إيرون أفجاج كنا جو تايكم ود كافتر اندر خجون فوا نو نيام بارزنا سيت كافش كد فردواس كافت نيام بارزنا سنشان كنا أنس فشي بدر بندر يفارش تينا فارش من نوازن كنت فجانس شارخي أنا رات كنا نوازن أفتش أختاي باتراز سيت خي كافش ويس جارينا قلت من شيمتكو كافاي سما جارن قلت فورم أفجاجي فرس دا قدت دا بون جارنو جاخ تايسا تشيدر دا بامبرشتا كافت فرستا وفجاج تخيدا فلو كافت فرس دبون جغنو دقدت أبيدا أها ما جاش كسكافن مسمى فندافت ما بكش فند راجيل باجيل كنا روستام در مباتراز در شيء وانك تاي واجن فونغشت واتساقنا سافر در قتل كافت رافدي شوت أما يفينم ساقيدر وأفجاج وميتوني كافتي ما كنت باشتوي وخورجة خي تابوافشي يورد أمزخت كنزرنا ما مكوف ميكروفوني وقت نعم براخيجا ماسر ورتا وون بناتما او يو دوا رايد التام هير مزخت ما نندر ما كوكتا يورا أسرع إنسترومنت سخدجة أجر أواختام أجر راجع أواختام ويدارو فلي أخمر شوخت كافت كننس ما كشما موسيقى درسنا قوة موسيقى درسنا قوة من ما تنخور جالسة دروننس من كارنس كشما سم مدام أي فتليتي ها يشتم كت شاخور جنش تكشن صوتين فونس تشبرتوي أنا كشكايا بوجنك فشيبت شماخن نرتقى لابرت راتش تم شماخن درابونا فشيبة دني لابرت ماماسة وتخرج خيو يرمام الجهود سبرشتك معنيان خاشكن ما ونانا تمونوا داداتا بتارختر صبر نخشت فزورنس يروناو من وجردل كي بدار متاخمته ورات خاص منا سايس من تون تيليكامباني نشتوان تصابر در نخشت وجردل كي بدار متاخمته سماي ساراجم ما روح کنم اما دار تر خوشدار ما خوشدار ویارزم سمایشتی شتی بچگان سکوشوت و جردر غفت خودات وسن خشتم فکننس باون تشتم سلو ومن ما تنجردر غفت شوالة تشتو توي برغو وكافتر ودا إيرون أفجاج راجمة كي كننس ليتسي ويتاسا يارهونا بوجدك فشيبت شماخن شتر بوجنقون مختا دارتر كنم نا برنامج ما يخابر كنم
Юра, автопожалуйста, Адам хаттан, яшта умах, я увидок-то культура ама мадалон в жагыште. Юхауш хабара парахат раджи Ираштонов на республика Фидар Гундерсет гражданты Булат номал премии. А мы это цешта нацо музыкой решта антиштинет такой кухабавцан удонан. Манамуажа гилюда. О, жонана и важа гражд соколая. Уитау соколай культура и хазара. Музыкалон школа я хурганагна. Какой-то Людмила. Да бон хорж Людмила. А мы да барак бон хоржа ход. Людмила, абон дарманам инна қаутай важита арсыди ардам мажағынс фаштаграштаг фафылдарыштыша концертадар ша швалдыштадон равдыштыта сыкулай таусы құтта күду? Чекулай вин зағдзан бері варзунса ирон зарак, ирон зарта, ирон сақтита, ватта ирон кафтита. Сатогией. Вот там айыл харс хабарна балар судайма хабар бера гавче искутунса навак культуре айватта. Ма адан хуздар кусунса уже юхан забах рауанти. Много башта хайтына уйгур ажангард канавацаган шмахтар. Фица гидарбал сувалланта кафунса, зарунса, вот та цагдунса, ма ебацы ярхай. Еба аяй кабарбера устур. Люда уйна хисайдар жонам гатцылнам музыкалон хожа ишти кубака вот нам район пназух фатцак тима шхатцавая. Ама нам шхатцавая скуд юфандер загдаг кана юкафагна анакан кортай сагайдар. Рашт мана сама концерт машаун автонам шаут маун бужник уйтхай. Жагам Людмила дахимата айва да хоштай аппатах чагдар сакаша. Виден юволдар уса юхожонышты. Юволдар. Фалазаваттар ватсаган жардай макай кулон канаю уйманаврны. Зацан заруникар. Манан лично манан заруникар. Зарын газдана визартадар. Нахи ирун авторче зартадар. Ода отжахма Людмила, ода асы премии рамбулнул бар. Хай басар хайзы штучмах гражданты булаты номал премию за ней. Дуажье юхадда цышты. Мамана на хаш самой райдет там апарахати жага усхошен ганинаг юра уезжахм кватахт кота жага гражданты булаты номал премии даттын райдайды что музыкалон корттан. Самай ирон музыка, национ музыка парахатка нам юитхай. Мамаута касуйма бакусан. Мадзаба куракамет канан. Вот райшан. Цаманаба. Люда, мадам автома факашат майна район тады нисы куштышты, удондар ватсаган архайзышты, фаласуы антышты нышан, раф район курайшам вот савыл архайзан, тыңдар самай усы премиран була. Тыңдар цагдунни уава, вот та заруни. Жарма масагдым матыңдаш нышты. Югара бонзурам ирон вжач барак бонал национ музыкаил айвадал. Куттам каша Людмила кудбаштышты национ музыка айвадма ирон вжаг. Бастан сама наба суваланта набал зорунса иронал набал сафанду юрокта дар канун ирон урокта. Лагоздар солнце ирон урокта. Что это гуру навдару я жнал зурнсна? Да гуру нал. Район там дар фахат усы. Район там хо. Майвар шмах жарак канжитык ордышты. Вот ватсаган ау жарко кукано иронау, ма иронзерт кокушой. Вот термо магашка уяхатга кана самай вжак хош держунай мамбара еуман автонау. Юбл посан гаута мадарцаван хабарбера гаута ма юбл посан. Савран тждинат бафтдиш махуна куха. Ожарак канжитык орден. Ирфарне артанже фицак бунат нияхастан ебал. Артанже фатфадал. О, фатфадал. Мама фидуа мадар ватсаган ахам нышанта ишсамай.
Давайте. Мод о репертуар тафылдыр савыр жаржытай жонынай раджырас. Ирон жаржыта. Раджы савыр жарыг расараштат уйманын разыр утахоржы хайштай он ахын фонд самарсы дей. Иронзар Булат Газман, Булат Газданты Булаты. Газданты Булаты, зар қалзак жарық. Махайыз көттан көтсілте Колумбий зұрттабал, майығау табал, Алластан хеч зар. Вот тамана алагирма рбахыттунса ирон жарықма, фары ма омидар забах датсыдан. Андарашт канамны важа режиссер тафты жалын сырыштыгдамын бира ней жоғга, ама андарганан ней. Бужныг Людмила абоннам кай шакка коттай уйтыхай, да жырдай айват сары, да жырдай курдят сары, да жырдай курдят таун фанды далварчи удоныл. Ама на фанды самай йосы ыштыр хоржахан. Кутфажанск ухай уржаяш карга хоржахтадар кудишат афты. Амин. Антырзинета ок орданыштай. Камдаритар обону умкут парахат канат Иронов жагма, Ирон айват. Бужныг. Алы заудиқау как школайдыр ражынзан Иронов жаджи уроктай кай шуахтканынс ахам Ирон бинон тышывалатты. Юраққығағын, ма шахудинағын, асагайдар отта гуафта. Фаламах жонам ма хусау хорж ахамадам фалдарышты. Ма Ирон науавгая. Иронов жаг иттак хорчи жона я ахамадама. Удонайна мабон юрбасы дишоми хагадам хатта минавар Карина Семикян. Карина жардягай дылымбала мыштыр бужныкдын яхам баракбон да адам хатта минаварай махсур кайда явайтыхай бужнык. Фалу кудравади Карина авто ама шоми хаговгая иттак хоржонш Ирон аузурын. Жам райгертон ирыштоны лагир райгертон. Школа умпадан. ما خودم یفش مرتفون زیشتم یول در جورن سیرونا و ما خوارشم می کرزی مدر ایرونا زورم من یارجت تا زرتوی جون سیرونا ما فد افت زرتا ما دفجر زرتا نو وتر برشتوی نخشته فلا ما خود در تندر ما امرای گرتشتم ما کاینه مو خونگه در افت فکن زیرت خونگه در افت فکن زیرت داشت تو جرگ من هو Понец наират йома. Мандыр зарданжагам Карина ко ашмаштываеш. Оттар Иронау. Иронау. Ма сутафазурушод. Карнахашта дар Иронау. Ну, я машвалата дар добала поимани ма Иронау зурчема. Наш вонен судон. Фалау Карина, да хивжаг на жонуш? Жонен вжар. Иронау. Кашма сатаратар вайе. Ама дынуи ишты хожы да ишку дын кутфажанс ишку да бакагдар та Иронов жак хожда ты жониш. Да, школайдер начальный класс Иронов сидишь Ахыр коттан Иронов. Далварш мачи уди школайка им ахыр котта. Удони улдар иратта удышты. На сама уршакта дар зуди. Иратта фылдар. Удондар зыртой. Науи дам бира ахштяг, тынгахштяг ва юй школай и намайта шхы унжи кудзурун сма савр авжагыл зурун суй ови аллагирак тайрона зурун суй дежардык дар нафаканзынан фалажагма ганани ма шхактан шмахан саврдар агдаутта имана унжи шхы агдаус кайфахунус яхам ишуна хам саврдар агдаутта традициите дарса шхонам Иронау канам мас сафаканут Иронау иратта кытфаканын смахтар япта Ома барак бат такой барак бундар хо барак бундар хо мадуда фаршам арта карзана дар каныш канен хо идай мама да мот шоми хагай сабажади нисе фалау мадан шоми хадын хаштаджита на базак ишмен иш фала амрай гертан иштамайта фидава амрай гертан мажун кыт канен сыкан суйна жун на жун Пацаган Карине вот нал Колумпакан заштамна, мада шуахткан заштамна, ртака кадам саузна Карина. Алла гирма. Кушка такам каныш. Пенсионер кадан. Авта. Фаланын жахтой макам куштай умдар. Заводы кышты. Иронау тынг арахшта. Иронахшан, уршакта дарзумди, аллы наций даруди.
بوجنا كرينا دونا أبونا مكير باس التراش تلاقيرا يوي تخي دفندك فشتما لغرا وايد أما منا سوار جوزينا دار شيرونا دم تخمار جوزينا تندخل اشتر بوجنك بوجنك с студии кудра барагиваться ганафтанику. Ивай нахашко там семикан Карина има. И на мой нартака кушам маждитай с жалта саунсевый. Оданам арбаса диважек да расшиди фалавал шармагун нахаш. Люда, кажется, си журналистика и факультет фалайсарта музыка имаш пашта. Уйдармаю манам арбаса дирашт Цхин валай. Вацагана ювулдар бажеттат, уолдайдерта яном айхашти на телеканал о микрофона хабарта абон унже кайштам. Када варшто бужна гивра. Ма бунтондар яном айхашти асетей раштон с проекта сди ажар майжага. Уярхая кушие уйфашта. Рамблта ода буламарга премидар. Жагамай афону вацаган. Вацаган. Именно брашцин валай чирхатца. Уйтау диот люба гашнам су. Штарбужны яхамбон. А в саде шарта кайрбаха, что ма абон нема кайда хевайта хай. Вот люба журналистика и музыка. Ma bon sa dich kennen nou. Du het er tengorzen. Mol gaat tengzen bij een boy dich kennen. Du het er maar shordol gaat er just. ما بناتسني دا سارد جارغن ويجونم فلا журналистика и куштандарна пен фалдар даже журналистика ама савар вжагл фафашиш ورسوغو زورغا иронау канен фискато ورسوغو дарника жарда хубтасау жарга да муршага узургата да жарга ирона узургата уршага жарга чамай мокай факак кану люба жагма إيران في جاك دسار بتنجونجا بنات أخشوي دجرت كاغناو فلا جاهم منا كوفي قوشش مراش نزونس كنا خد سمت زرت تكننس ود دم سالر كارن تغيو من كارنتا امبارم باید اینا خمادم نه سخیا خوس نوایم باید ایران افزاگ تنگ خورس کین از اونم باید اینش ما افتاسن زاغون راستن ده نه فلاش ما است چینگو تبا فارس دیوزاگ فا قصدک در که شمیدن خاص رسوق در ما حال خاطر جخش قصویدن و نوعی جونا میرون في جاگنی و آور خوشار ایر خوشدارو او ماما درافته کشه خوشدارو وی کنه فلا لیتراتورون افزاگ و در مختصایناگ افزاگ خونم لیتراتورون ما زورگا در آفته کنم زد اما اوید خی دایره گو ماچ سایناگو کی جورج اوید خی جا مگس که ایران افزاگ فلداری جورگا پاشتی آلکو در کنیش مناشته که پاشتی که زختو نه هم پروبلم آجی ایران افزاگ پاشتی ما اوجی دام شیشته یخین خشم نه ایواد افته کت فجنس نخی ایران کبردینسکی دام مناسب نخی ورسوگ زکت لوبا نوی ما جارجیت فشنل در بابنالتا یومدرنا و ما نخشته فشن جارجیتم وای فلا بس که تو زارجیت کنن انگلیساگو ساش زرت باشد ما بود اما ود جغم انگلیساگو یورا دشونش انگلیساگو абонный о фалотар абон на эфир нараждахтышта мағзура миронов жагыл абон мазырдан жағам мана жаржыты мзабгата факашыш оттан даун ахштяк дарсыбайы самайзы жаржыты ранқыты рашт вардуа визы самай рашт ирон нахашва ومن خاتشي درته من الريف مزوا جرجا من خشت كرزي ودر او اتقن كنزشت كرزي فارش نخشت قدو آدم ما گذردش فخاطر خوی لودا بنات نیوت سگن روزا شالام دنیس کالخوزا نه آفتاده نه ایران وزوجات درگار رسول دوشه می جو هم زنن نخسته پیدا کنم فلا شک در نظر جتن سفید جاگ نام سقد و زردم شباب نویابی جرما لوبا اما ایران وجاگل جارگ نفشندم جندر فکشید اوی انگلیشاگ اوی ورشاگ زوجته روگای نفسن ماما مرتب زوجل در خوش نخشته تا
Жарак дърма, фаласавър дър. Отер Иронов зог хотчун дар бнотис, мем куттер офталам бинек дар касай зарда тахса мофарадион, ростай загон, мокай фақы кану мен хосай офтактер. Бамбарштамай, ежардыма фылдырса Иронау жар. Афтауы, Люба. Мен набундар акынзына Ирон жарак, кай жағна қау Иронов жагыл. Умайражым мада фаршон, даваржундар жарак савару. Фәт хойны, фәлі абун уйна заржы. Уйжонам, уйна жарзна, фәлі дына уяк ахыма қафтын смажантака савар жарак жағзан. Иронови ындар авжагыл. Одын хашыба. Одада кутфажағын на анан қалыжы сценама фандарашт канам, армаш домма хаштаг масу банмазы анан қалыжында хаван дарива, кутфажағын табавши кушам дамадан. Бушнаг? Мадалон вжаг, адам хаттан ябандуру, ама явавар анафасудга куа от фидарузан нацидар. Абон дуне сардуаджи арходагонд фаткавар. Нахивул кубарам от таршамама штыр дымга яраштаг балашку дафылдыхы. Афта тахчин дымга яхужан фешавсани на авжагдар. Авжагма культура что нации сарацакчикана ахам коттакта. Махна фанда самай ажа халфешафа Иронов жаг. Удаурахтар кукашам од махна фанда самай фешафа уршагов жаг. Нахи бақақаны нтахайна қауы картпушта рован. Нахи сылы уыл фидар хасын. Ема абун сафашива дима, ама садам има фем балдыштам. Удома кашкая, набун хатсагашканану, ама Иронов жаган нырма ташагнау.
Барак бон хоржа хойвот, ирзылла, ама жаххау, иронов жаг, маку фешафат.